Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nos tin un felis anochi, felis atardi pa nos siguidónan aya na Kòrsou. Aki bandanan ya kaba ta nochi, kasi kasi ocho or ta bai bati i nos tei, ate ocho or a bati, bo tende tik? Ta ocho or a bati. Ami ta Mariela Nar, Angelica manera bo ta mira skibí einan i e parti aki di diesinku minüt nos ta ban kombersá tokante di fe. Let's talk faith. Nos ta ban kombersá. E e e meta di e programa di diesinku minüt aki ta simpelmente esaki, motivá bo, enkurashá bo, inspirá bo pa bo fe keda kaminda e mester ta. Anto ta unda e mester ta? Serka nos Señor. Laga mi kompartí tur esten ku Tur esten ku mi invitada ta bini, abi wak si ta bai subi un djis aki. Laga mi kompartí esaki ku bo. Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo. Tur pueblo alabá bo. Mare tur pueblo por sinti nan kontentu. Ohalá nan por kanta di alegria. Pasobra lo bo husga nashonnan ku hustisia. Bo ta guia tur pueblo riba mundu. Osea, meimei di tur e konan ku ta pasa rondó di nos, ta bon pa nos para ketu un ratu, ya, trankil asina aki, kom tot rust, ya, i eksperenshá e e loke ku Dios ke hasi dor di nos kurason, dor di nos mente. Hopi bia nos mente ta kargá, nos kurason kargá ku yen sort di kos. Mi no ta mira Rutlin si no. Rutlin di, Ik ben er al, maar ik zie u niet. Ziet u mij wel? Yes. Laat mi sigui lesa. E ta bisa, Mare tur pueblo por sinti nan kontentu. Ohalá nan por kanta di alegria, pasobra lo bo husga nashonnan ku hustisia. Bo ta guia tur pueblo riba mundu. Si akaso bo ta wardando pa bo drenta, djis primi Enter Studio, bon? Si no, bo no por drenta. Enter Studio pa bo por drenta, invitada. Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo. Esaki ta un sklamashon ku ta sali for di e kurason di e salmista aki. Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo. Tur pueblo alabá bo. Bo por imaginá bo si tur pueblo bèrdat alabá Señor? Kiko lo sosodé riba e mundu aki? Mi ta papiando solamente esnan serkano, pero tur kaminda, imaginá bo, tur pais, tur pueblo, imaginá bo, alabá Señor. Kiko lo sosodé? Laga mi sa ki bo ta pensa. Laga mi sa ki bo ta sinti na e momento aki. Imaginá bo, mare, manera e salmista ta bisa, Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo. Tur pueblo alabá bo. Tera a duna su kosecha. Dios nos Dior, e ke duna bendishon. Sí, Dios manda bendishon pa nos. Laga tur skina di mundu respet'é. Bo sa, hopi bia nos ke bendishon, sí. Nos ke bendi, ken no ke bendishon? Bisa mi, ken no ke bendishon? Ta kiko ta bendishon? Kos bon di e shon. Kua shon? E shon den shelu aya, nos Tata Todopoderoso. Di e shon ei nos ta papiando, ku ta kapas di duna nos bendishon. Ma e ta papia sierto kosnan tambe, Alab'é, glorifik'é, dun'é onor i gloria. Respet'é. E ta bisa esaki tambe. Mi gusta e salmo aki, pasobra e ta duna pa pa nos kurason por ta kaminda e mester ta. Tin tin un hende ku ta skucha mi por bisa, Andre, bo ta skuchando mi? Si bo ta skuchando mi, manda un un thumbs up pa mi, pa bo hasi algu pa mi. Yes, nos a lesa awe for di Salmo seis, shete, Ke intenshon i e meta pa nos fe por keda kaminda e mester ta ankrá riba nos Dios Todopoderoso. I manera semper mi ta bisa e mesun kos, Kon nos ta hasi yega serka e Tata? Un kaminda so tin pa yega serka dje. Un kaminda so, pueblonan skucha! Un kaminda so tin pa yega serka e Tata, ku ta pa medio di Kristu Hesus. Anto habri bo kurason, lag'é por drenta den dje, haña su trono einan, pa e por obra manera e ke den bo bida tambe. Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo, tur pueblo alabá bo. Si Dios manda bendishon pa nos, Laga tur skina di mundu respet'é. Bo sa si hende tin rèspèt di Dios, no? Kos lo ta diferente. Ka esun ku bo ta bisa mi amèn i bananan. Si hende tin rèspèt di Dios, mundu lo ta diferente. Paso lo no tin egoismo, lo no tin nada ku ta pone ku bo ta kontra di bo enemigu. Nada, ni asta ku ora bo ke a bisa, bo ta kontra di bo enemigu. Pasobra kiko e Palabra di Dios ta bisa nos? Stima te asta bo enemigu. Esnan ku ta hasi manera enemigu tambe. Pero importante ta pa abo por keda firme. Laga bo fe kada dia. Djadumingu ellos a tin un tremendo mensahe ku ku William Rodriguez a trese. Kon ta ke zeta? E pregunta ta ta. Bo tin extra zeta? Bijbel ta papia ku ta tin dies virgen. E dies virgennan aki un dado momento sinku di nan a slèk. E otro sinkunan a bisa, No, laga nos ban tienda ban kumpra èkstra, pasobra bo por sa nunka ki ora e doño di kas ta yega. Ora ku e doño di kas a yega, esnan ku ta tin e zeta no ta tin problema, pasobra nan ta tin reserva. Pero e e otro sinkunan ku a bisa, No, no ta na nodi, eseinan no ta por hasi nada otro, nan a keda atras. Pues, mi ke kurashá bo awe, mantené bo fe, si bo no tine ainda, pidi Dios, Señor, mi ke fe, oumentá fe den mi, mi ke kere mas den bo, mi ke, mi ke, mi ke. Anto bo sa kiko Dios ta bisa? Basta bo ke, E lo hasi. Mi ta wardando djis un ratu mas, mi no ta mira mi invitada ainda. Na mi wak si mi por invit'é. Laga mi wak, laga mi wak, laga mi wak. E ta bisa ke t'ei kaba, pero ami no ta mirand'e. Laga mi bolbe manda esaki p'e. Por fabor. Ok, mi ta bek, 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 ata aki. Yes, laga mi sa si boso ta entendiendo mi bon. Laga mi un, dame un tiki feedback. Esnan ku tin kustumber di subi, laga mi sa ku bo ta skuchando. Let's talk faith. E meta un biaha mas mi ta ripití di e diesinku minütnan aki ya kaba seis a bai. E meta di e diesinku minütnan aki ta pa nos por kurashá bo, pa nos por inspirá bo, pa nos por bisa bo un biaha mas, tende, Dios e ta stima bo. Hesus ta stima bo. E Spiritu Santu di Dios e ta stima bo. Loke úniko kos ku abo tin ku hasi ta habri bo kurason. Manera André ta bisa, sí, manera André ta bisa, simpelmente E porta di bo kurason, e konopi ta parti paden soita. Bo por imaginá bo esei? Un porta ku bo bo no por di pafó drenta paden, pero e porta ta habri di e banda paden. Esei ta nos Señor, esei ta loke ku Dios ke hasi. E ke pa abo habri e porta, pasobra e lo no bai bringa, molostiá, bati porta hasi hopi bochincha, no, abo bati, pasobra ora bo bati e ta habri. E porta parti paden so e tin su konopi. Abo tin ku habiele pa bo permiti Hesus drenta den bo kurason. Ta mira ku mi invitada awor si el a yega. Rutin, bonochi! Bonochi, bonochi. Kon ta bai? Kon ta bai? Bon, bon. Kos ta bon pa bo tambe? Sigur sigur, danki pa aseptá e invitashon. Nos ta den e diesinku minütnan aki, di kual ocho a pasa kaba, den nos ta ban kompartí, inspirá, bendishoná esnan ku ta sigui nos den Amèn. Let's Talk Faith. Let's Rutin, Talk konta Faith. mi, kiko fe ta nifiká pa Rutin? Pa mi, bonochi tur hendenan ku ta tende, ku ta skucha i ta ku ta mira. Dios bendishoná bosan tur. Pa mi, fe ta Onvoorwaardelijk kere i konfia den e drie-eenheid. Oh, ta bin un wak mi rato. Even weg. De drie-eenheid. Dios e Tata, Dios e Yu i Dios Spiritu Santu. Amen. I tambe sem, dus kere onvoorwaardelijk den e e drie-eenheid I semper orashon, onophoudelijk orashon. Tin un persoonlijk relatie ku Dios, ku Hesus, semper ora bai. Mi no ta bisa ku esei ta makkelijk. Pero esei mester ta un lifestyle pa mi. Pa mi e ta un lifestyle. Semper mi ta den orashon, mi ta studia e Palabra di Dios, mi ta purba tambe di testifiká. Anto semper bai orashon. Puntra Dios den tur stapnan ku ami ta ku mi ta tuma, pa mi puntra Señor Hesus esaki ta lo. Esaki E ta ta bo un cos. boluntat? Sí, precies. E ta un pa hendenan ku no tin er ervaring, anto mi tambe ta ta un di nan ooit. E ta e ta ingewikkeld, pasobra bo ta bisa ya, bo no ta mira nada, pero ta esei juist esun bunita di kere i konfia i tin fe den Hesus. Amen, amen, amen. Sigur, sigur. Anto, pa mi bisa esaki un rato, mi ta bai reda un tiki di Ruthlyn. Ruthlyn ta un escritora poético tambe. Pues, si bo ke sa algo mas tantu, manda un PM pa mi awero, mi ta bisa bo unda bo ta haña Ruthlyn i su obranan, ok? Amen. Ruthlyn, mi ta Prijs God, puntra mi. hè? Nos ta prijs Dios Amen. p'esei, no? Aha. Amen. Konta nos, promé ku bo bai hasi e otro un parti aya, kon bin Ruthlyn a kuminsá skibi? Oh, oké. Esaki ta onverwacht. Onverwacht, sí. Um, kon Rudlin a kuminsá skibi? Um, Rudlin ta a bini Hulanda hopi yong. Uh, mi ta tin un edat di dies aña. Mi mama a manda nos for di Kòrsou bai um, bin serka mi tata. Mi tata ta biba ku un, un señora uh, hulandes. Anto, ora ku Ma nan a manda nos Hulanda ta un kos straño, pasobra bo ta den un Kòrsou chikitu, bunita, kayente, bo haña bo den un kaminda asina grandi i tambe friu ku hendenan ku bo no konosé ègt. Anto mi ta tin hopi heimwee, mi ta tin hopi duele. Anto ki mi a hasi? Mi ta tin un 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 vela ku ora ku mamai tin ku traha nos ta bai serka wela. Anto ora ku mi a bin Hulanda mi ta haña hopi falta di mi wela. Dus ki mi ta ta hasi? Mi ta ta skibiele kartanan. Anto semper mi ta skibi skibi wela karta mi ta bisele Mi ta haña bo falta, ki dia mi ta mira bo atrobe, pero e kartanan mi no a e tempu ei bo no tin nuende pa nan pa poste pa bo, dus mi ta ta vouw e chikit chikit anto mi ta ward'é bo den mi kama of bo den mi tas of wat. Dus asina mi a kuminsá skibi, anto mi a kuminsá skibi tambe mi gevoelensnan, mi a sigui mi preguntanan, mi a kuminsá skibi mi tur kosnan ku mi ta mira rònt di mi, anto asina mi a kuminsá skibi. Anto te awor aki ku mi ta skibi e poesianan i tambe den augustus, afgelopen augustus mi a skibi un roman, ja, dus dat. De verboden taal. Ja, amen. Verboden taal in papiamentu. Exactamente. Sí, esei ta asina importante pa mi. So, hasta mi lenga, mi, mi idioma, mi tabata haña hopi falta. So, ora nos a bini, ora nos a bini Hulanda, e señora di mi tata no ta ke pa nos papia nos papiamentu. Anto, gracia na Dios, despues, op een gegeven moment nos a lubida e papiamentu, eh, lubida Ai, ai, ai. echt. Anto, op een gegeven moment mi mama a bini bek, mi mama sali a bin bin Hulanda, anto mi mama ta papia papiamentu, nos ta papia hulandes. Ora nos ta papia hulandes, nos ta papia papiamentu, papia papiamentu. Pa bo haña bek. Sí, anto asina el a bini bek. Mi ta kòrda un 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 geval, het was echt zo grappig, te ainda mi ta kòrd'é. Mi mama di ku mi, bo tin ku bai tienda pa bo kumpra un, mi ta so om lacha, bo mester kumpra un un bleki di pitipua. Mi ta, mijn god, kiko ta pitipua? Bo bai saka mi ruman muhé, bo bai saka mi ruman muhé di kuné, zus, wat is pitipua? En toen zei ze tegen mij, doperwten. Oh, dat no contesto, mi no ta durf puntra mi mama tampoco, no? Pasobra bo ta sinti, bo ta sinti mi un soort di, un soort di um, verraad, ku bo no por papia, bo ta comprende bo mes lengua. Sí, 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 sí. No, tremendo, tremendo. Abo nos ora ta bayendo kinana, pero mi Uy. no ke pa Rutlin bai sin bisa nos, pasobra e pregunta di dos ta, bo por bisa algu, konta nos algu ku bo ta bisa esaki ta feso. por a hasi ele, pero den e kaso aki mi ta permití Rutlin pa hasi loke ku abo ke hasi. Oh, sí, esei ta bunita. Ah, bo a bisa mi ku mi tin magi, Mariela a bisa mi ku mi tin magi declama, declama toch? Sí. Un po, un poesia, dat ga ik dan doen. E ta, e ta dje largu, e ta kortiku. Mi wak mas skibiele voor de zekerheid. E ta yama God. Ooit, ik vond dat ik het allemaal zelf kon. Mijn ik, mijn talenten, mijn successen, mijn alles weten, mijn fouten, vergissingen en mijn zijn. Dat ik het allemaal zelf deed, maar ik verdwaalde. U zag me op een doodlopende weg, zelf uitweg zoeken en u wachtte totdat ik u riep. En toen wees u mij de juiste weg. Ik sliep. De donkere nacht ontnam mij de adem. Twee zware handen omsloot mijn keel. Toen ik uw naam riep, werd ik bevrijd. Mijn gedachten, alleen u kent ze. Toen ik troosteloos dwaalde om een verloren liefde, las u mijn gedachten en deed me beseffen dat u liefde is. Onontkoombaar moest ik toegeven dat er geen ander God bestaat. Onomstotelijk is uw kracht. O God, boven alle goden. God van Abraham, Isaac en Jacob, u hoort mij, u ziet mij en u redt mij. Al ver, ver voordat ik ooit bestond, was u daar, u hoorde mij, u zag mij en u redde mij. U en u alleen, in Jezus' naam. Amen. Amen, masha bunita mes. Prijs God. Hopi, hopi, hopi bunita mes. Esei ta lokual ku Dios ke tambe pa nos. Esei ta su deseo, sigur, sigur, pa nos por busk'El i enkontr'É. Pasobra nos sa ku si nos busk'É, nos ta enkontr'É. Ka ni anders? Amen, amen, amen. Mi sa ku bo ke sera ku algu. Nou ja, Marella puntra mi tambe kiko mi ta, wat ik, kiko mi ta rekomendá hendenan ku no ta kere. Mi no por voorstel mi mes ku no tin hende ku no ta kere. Pero e mundu aki ta asina chaotisch, tin asina hopi kos nan ku ta pasa. Anto úniko kos ku mi ke bisa ta ku try God, purba Dios, pa nos a purba tur kos, nos a bai tur kaminda, nos a hasi tur kos, pero op un gegeven moment úniko solushon ta Hesus. Amen. Amen. Amen, amen. Rutlin, masha masha danki mes, esnan ku a sigui nos tambe awor aki, danki pa bosnan presensia huntu ku nos. Nos ta kere i konfia ku otro siman tambe por tei n'e spasio aki, ocho or na Hulanda, tres or na Kòrsou, sinku ora verschil ainda, den e parti aki dje sinku minüt, Let's Talk Faith. Faith. Pasa bon nochi i pasa bon dia. Rutlin, danki! Danki tambe, Mariela. Bendicion tur hende. Amen. Ayo. Ayo.